Hello, viewers khan ke ekta clarification dibo karne moi ahi ase. Joakali Namsa Hospital te kunuba jokhom pai kena admit kuri na ase, tai khan laga naam tu identify kuribole napare, kile bisi serious condition te thaka karne enaka tai khan la families osor te joldi kotha pass kuribo karne moi YouTube te ekta banai kena Namsa Hospital koina likhi kena pathai ase. Aro tate aji morning moi, this morning moi comments ena paise, TTSU aro TTPU, KU, KNSK, TASU khan para tu Tizit Town koina enaka likhibi koina clear kuri dise, means clarify kuri dise. Etu la opor te piche te manu khan para kunuba para Namsa koina enaka kotha ulaise koile tu nohobo koina Konyak para ena bhal para likhi kena ena paise. Hoi, YouTube te tu complaints pa nai hoile bi group kunuba laga ke enaka ena likha moi dikhi paise. To moi tare moi galti nohoi, etu signboard te sabi. Signboard te Tizit koina bracket te Namsa likha moikhan dikhi paise. Etu signboard te sai kena moi etu la hisab te hi moi information dia laga ase. So etu ke confuse nohobi. Tizit Namsa laga health center, etu government primary health center ase. Etu laga hisab te moi signboard hisab te moi information enaka pass kuri dia ase. Etu ke bia napabi koina etu first etu janai di ase. Second point te, tate amakhan rasta bana nai, bana nai koina KU khan para, TASU khan para bisi strong, tai khan para risk loi kena aro tai khan para initiative kuri kena rasta iman bia thaka ke government logot fight kuri kena etia Namtola para aro Mon tak bisi bhal rasta banai kena di ase. Thank you. NGOs khan ke bi bisi khushi paise aro Nagaland government ke bi bisi khushi paise. Hodai complain kora ekla nohoi, moi aji rasta banai dia karne bisi khushi paise. Hoile bi public khan amakhan janibole ki ase koile tu, sabi joakali laga jokhom pa ke bi helmet kun ki bi nai, moi hisab te. Helmet thakile tu iman kila jokhom pabo? Etu pura etu suku tak bi bia kuri dise kunuba ekta, aru kunuba tu etu suku opor te mari dise, aru hat bi bhangise, ena bisi ena accident kora ke ena dikhise. To police khan para helmet lagabi nohoile vest lagabi ene koa nohoi, public amakhan safety etu nisina jokhom napabo karne koa la kotha namani kena jokhom pai thaka etu ase. Hoi, accident kuribi koa nohoi, hoile bi by chance helmet paise koile tu olop tu safe hobo laga ni koina moi mon bikhai kena etu koi dia ase. Aro rasta bhal ase, bisi speed drive nokuribi, slow and steady win the race koina proverb te thaka nisina aman aste jai kena nijo la bhabna jaga pongchile bas khatam. Etu hi bhal ase. Hoile bi kunuba tu drunks kuri kena, kunuba tu emergency kam ulai kena speed bisi cholai. Hoile bi para manu logore na para manu log pai kena accident kora aro laga lagi kora, etu bi duijun pra hi, duijun hi na para hoi jai. Life ja piche te enaka nokuribo laga, enaka aste drive kuribo laga, meaning nai. Etu karne hushiyar kuribi, kinaka drive kuribo. Driver khan ke bi, moi bi ekta driver ase, chutu mutu khan drive kore, hoile bi moi khan sob ke koa tu drinks kuri na drive nokuribi. Etu likhi kena aman station station te sob likhi kena etu bi dikhi ase, aru driver khan la kunuba khan la hat te bi etu dikhi ase, "Do not drink and drive" koina. To etu jani jani kena amakhan kunuba tu khai kena bi drive kuri niki o. Etu moi suspect etu ekta ase. Aro amakhan hodai hushiyar kurula tu vest lagabo gari te utha khan, aro bike te utha khan karne helmet lagibo. Etu laga nai koile tu amakhan life jabole chance ase. Hoi, helmet lagai kena aste jaile bi pari kena, ene niyam pra ena lagai kena jaile bi napara manu ahi kena dumper pra, nohoile Tata pra, ki dura dangor gari pra enaka marise koile tu etu life jabole chance ase tu. Hoile bi safety tu ki ase koile tu, matha bhangaise koile tu life tu jabole ase. Etu karne helmet laga tu olop safety tu hobo. Etu karne apni khan ke request kuri ase, helmet lagabi, vest lagabi, aste drive kuribi, slow and steady win the race koa nisina jaga pongchibo karne hi drive kuribi koina etu janai di ase. Joakali laga information ke apni khan ke etu clarification dibo karne video te enaka aha ase. Okay, see you next video. God bless you all.